Seo agah cuid go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtain inar thug uachtarán na Uachtaráine Vladimir Zelensky cuairt bhaile clia chun caite leis an uachtarán Catherine Connolly agus leis an taoiseach Micheál Martin. In ahas chuig tithe an Oireachtais, rán tuachtarán Zelensky buchas le muinte na hÉireann as tíodan agus cosint a chur ar fáil dohainte a híre ó thosa ionradh na Rúise, agus dúirte go raibh éire tar éis seasamh go dingáilte le na hÉir. I gcúrsaí Gaeltachta, dúirt an Taire Cumarsáide Patrick O'Donovan an seachtain seo goil an rialtas tiomáinte den neamhsplachas nuachta a bhaint amach do TG Ceathair. Bhfuil comisiún na meán 3 bliain ó shin go mbeadh sulla ar nuachta TG Ceathair neamhsplach ó RTE as cé go meastar gur beag dul chun cinn atá dinta i léana na sprioca sin, dúirt O'Donovan go raibh an rialtas chun an mulle a thabhairt chun críocha. Dúirt an Taire freisin go ndéanach sé a bhaacnamh faoi bhulla atá dinta ag comisiún na meán tuile muoine a thabhairt do TG Ceathair. Fógraíoch freisin an seachtain seo go mbeidh an boisiad is mó riamh ag clár na leabhar Gaeilge an bhliain seogan agus €2 billiún chur ar leataíomh don chlár fáilteoireachta don bhliain 2026. Leabhar agus cuasaí léireachta a bhí faoi chabhaidir san againn is céirníte an fud Gaeilge an seachtain seo agus Donal O'Brien Eilish ní roimhne agus Matthew Cummeen i dteannta Bridget Ranach chun pléanana ar na leabhar Gaeilge is fearr a fáilteach im mbliana. Ar deire, bhí cuirtíos ag Alex Hyman's dún ar na mochan a bhaise agus a chuairt tucha aige ar an Marsaíl, tír ina Roise ina chúnaí ar feadh 16 bliana sular ilse ar an ísiltír cúpla bliana hin. Tá na scéalta sin agus go leor eile ar Tuairisc.